Avec la migration installée et de nouvelles amitiés nouées, la savane entra dans une période de calme relatif. Pourtant, le roi lion savait que la paix n'était pas une destination, mais un chemin qui demande à être entretenu. Sous les herbes dorées, le vent portait des murmures de changement, des transformations subtiles qui réclamaient attention. Un jour, les animaux remarquèrent que l'herbe devenait plus clairsemée, le sol plus sec sous leurs pattes. Les pluies, autrefois régulières et abondantes, arrivaient de manière éparse et irrégulière. Les jeunes pousses peinaient à grandir, et même les plus vieux arbres semblaient soupirer sous le poids des saisons changeantes. Cette transformation discrète était un appel à l'action, un rappel que la terre elle-même était vivante et avait besoin de soins. Le roi lion convoqua de nouveau son conseil, rassemblant des voix de toutes espèces et tailles. Cette sécheresse n'est pas seulement une épreuve d'endurance, dit-il doucement, mais un appel à la responsabilité. Nous devons agir ensemble, avec sagesse et attention, pour protéger notre foyer afin qu'il puisse nous soutenir demain. Les éléphants, grâce à leur mémoire ancestrale, menèrent les efforts pour trouver l'eau cachée sous les lits des rivières asséchées. Les castors et les loutres, voisins longtemps oubliés, furent sollicités pour leur savoir-faire en aménagement des cours d'eau, un savoir que la savane n'avait pas exploité depuis de nombreuses lunes. Les plus petits animaux prirent de nouveaux rôles de sentinelles, signalant les dangers et les opportunités. Le malin suricate cartographia les sentiers menant à des herbes moins connues, et les chouettes observaient les cieux changeants, alertant tous de l'arrivée de pluies rares mais précieuses. Le roi lion lui-même parcourait silencieusement son peuple, écoutant, apprenant, encourageant. Son leadership ne reposait pas sur des ordres, mais sur la promotion d'un esprit de responsabilité partagée. En ces temps de rareté, la savane renoua avec l'équilibre. La chasse se pratiquait avec plus de respect, prenant seulement ce qui était nécessaire. Les troupeaux parcouraient de plus grandes distances pour trouver de nouvelles pâtures, mais toujours en veillant à ne pas épuiser la terre. Et au rythme incertain des saisons, les animaux trouvèrent une force non seulement dans la survie, mais dans la volonté de préserver la fragile toile de la vie qui les reliait tous. Grâce à patience et engagement, la savane survécut non pas comme des poches isolées, mais comme un royaume uni où chaque vie jouait un rôle vital. L'esprit aigu du roi lion voyait au-delà du présent, préparant son royaume non seulement à la sécheresse, mais au retour de l'abondance. Dans les moments de calme sous le vaste ciel, les animaux ressentaient sa présence constante, un rappel que la vraie force naît de la sagesse, du soin et de l'unité. VP. Partager, abonner.